A masapen in Nute Ni leh Dorcas Day mu thei ding a damna hon pia i biakpa Pathian min i phat masa hi. EBCC Kanan Dorka Pawl sik leh tangin, hiai EBC Kanan YouTube channel tungtawnin Toupa Jesu Khrist min in Nute Ni leh Dorcas Day chibai ka hon buk ahi. It leh ngaih tampite a bikin nu ithuai leh nu manpha tampite'n sihna hanmual hon liamsan nung un, eite hoih tuam ziak hi hetlou in a, a hehpihna, a zahngaihna ziakin i khovel buaina COVID-19 ziakin biakna programte bang ngeina in zang thei kei mahle hang, hiai online tungtawn a zangkhawm thei hih manin i biakpa Pathian min i phat a, a kiangah kipahthu i gen ahi. Dorcas Day thupuak simkhiakna i nei ding. Tukum 2020 Dorcas Day thupuak. Tukum 2020 Dorcas Day leh Nute Ni zang thei ding a hinna damna hon pia i biakpa Pathian leh a Tapa Jesu Khrist min manpha in, mun chih mual chih a om ka Dorka hihpihte leh saptuam mite itna toh Nute Ni chibai kon buk masa hi. Dorka min. Pathian in mihing masa Adam a siam a, huai panpihtu dingin numei hon siam hi. Pasal siam masak a om dungzui in, numei sangin banglam peuh ah siamna, hihtheihna, lemtheihna leh thahatna nei zaw tham uhi. Numei mawl taktakte mah khua ding gelin, Dorka Pawl kiphuhkhiak a, salam hi'n khalam hitaleh, numeite dinmun nasataka dopkang in om ta hi. Tua banah i min lakkhiakna Dorka dungsun in, sum leh pai Pathian vualzawlna i tante tungtawnin, thil hoih leh, thil hih hoih leh thil piakte a, genthei tagah zawte enkai in, midangte adingin, mahni mun chiat ah vualzawlna na hon semsak zel a, kipak mahmah in thupina Pathian i pia hi. Thil hoih hih dinga Khrist Jesu a siam a om, amah khutsuak numeite, huai thil hoih hih i khosak dan dinga Pathian in a bawlkholh, pansan a Dorka min hon na phuahsak, heutu masate zahna i pia hi. Tabitha min khiakna tuh Dorka ahi. Huai numei in thil hih hoih leh thil piak a hau mahmah hi. Nasepte bung 9 chang 36. Dorka nasep. Dorka Pawl mahni omna saptuam bing chiat a, heutute tungtawnin ei toh kikhom a sep ding om chiat hi. Tua bang i sepkhiakte a thawn omlou a, midangte adia vualzawlna leh kitundingna hi zel ahihmanin, thasial louin sem zom zel ni. Dorka in a dam laiin, meithaite adingin puan ak leh puante a bawlsak zel chih Laisiangthou ah i mu hi. Nasepte bung 9 chang 39. A puan ak leh puan bawlte a hoih leh hoihlouh lam a kigen kei, a thilpiak tawm leh tam leng kigen lou. Himahleh thil hih hoih leh thilpiak hau ahi chih i muh bangin, nute aw, tuniin lungsim tawng akipanin thil hih hoih ding Pathian vualzawlna i tante khat khat a simin thilpiak hau dingin hanchiam thak ni. Tuimal neu chik leh leimal neu chikin tuipi lian leh gam kilawm a bawl bangin, tawm chikchik Khrist min ziaka midang genthei zawte adia i piakte, Pathian in amau kitundingna ding kia hilouin, ei a pekhetute adingin leng kipahman tampi hon piak beh lai ding hi. Kuapeuh Khrist mi na hih ziak ua, tuinou khat dawn ding hon pia tuh, chih taktakin ka hon hilh ahi. Kipahman a tan kei hial ding. Marka bung 9 chang 41. Sem thei zel ding, pe thei zel dingin Toupan hon makaih hen aw. Project nih, Dorcas Children Education Department Dorset leh Dorcas Tailoring Project Dotprois. Hiai project nihte headquarter tungtawn a i sepkhawmna uh project poimoh mahmah ahi. Antang Farm headquarter a submit te lakah 15% leh deihsaktu mimal leh pawlpi bangzah hiamten khatenga pe pawl leh mahni lemtan hun a pe zelte ziakin tuni tan hoihtakin pai hoih tou hi. Khatna ah Dorset ah tulelin naupang chawm 130 kinei hi. Amau omna division sunga a sikul kaina uah theihtawp suah a pangin maban sunzom uhi. Nihna, dot prize ah puankhui course zil thak April 2020 a sinpan mi 10 om lel hi. Amaute instructor makaihna nuai ah ginom takin nitengin amau sil lai chiat sin uhi. Hiai pen tu COVID-19 buaina ziakin April kha kipan thei nailou ahi. Niamchik leh mawl taktakte tuni chiangchiang a na thupi leh thilhih hoih leh thilpiak tampi pe khe thei in, midangte panpih thei dinga hon vualzawl leh domsangtu Pa Pathian in thupina tengteng tang ta hen. Toupan thil thupi tak hon hihsak a, i kipak mahmah hi. Dorcas Day leh Nute Ni zangte tengteng Toupan hon vualzawl hen. Hiai online tungtawn a hiai Dorcas Day thupuak ana ngaikhete tengteng Toupan hon vualzawl chiat ta hen. Nite a hoih nawn kei a, kum dang toh kibang nawn het kei a. Tukum 2020 Pathian in a hon musak lai a, Nute Ni leh Dorcas Day bang mipi biakkhawmnate ah zangkhawm thei kei mahleh hang, tuni'n a mediate leh Pathian in a na hon sepsak dan a tuam mahmah ta mai a. Himahleh i omna munte bang ah kikhawm theihna i na ngai thei a. Tuni'n a thu saulou Nute Ni leh Dorcas Day toh kisai nute zahtakna leh nute ziak a tuni a hiai tan a ki om, hiai dinmun kitung ahihdan phawk thak leng deihhuai ka sa hi. Tuni a ana ngaikhetute, ana mute leh ana entute tengteng nu nei vek i hi a, kohawm hiam ahihkeileh singbul, suangbul a kipan a piang hi a kuamah i om kei a, nu a kipan vek i hih manin a, tuni'n i nute mawl in a lehkha siam kei mahleh uh, nang nu bangbang khovel a nu dang a om kei a, na nu a thupi pen a, nang a ding a na nu hi manpha mahmah ahih manin, tuni'n na nu kiang ah kipahthugenna hun in a ana zang dingin a Toupa min in a ka hon ngen ahi. Tu hun in a Nute Ni bang a hong tun chiangin a, mi khenkhatte'n a social media bang, ahihkeileh Facebook te, WhatsApp te, status te ah, nu kon it lua, nu kon ngai bang a chi ua. Himahleh a taktak ah nute bang leh houpih tuan lou in a, nute zak ding a kipahthu leh gen lou, mi theih ding chauh a nu ngai bang a, nu ngai hi a tam mahmah mai a. Tuni'n ka gen ut bel, na nu houpih la na omna mun a kipan in a, na phone la khia inla, phone hoih pipi nei ngen i hi a, i phone te, i nu hon dampih laite kiang ah, i nu, nu aw, tuni tan na hon dampih lai manin ka kipak, chi lechin na nu'n nang a ding a a sisan, a kho-ul, a luan, nang a ding a tha leh zung tampi a sente, na nu'n a tuate tengteng a mangngilh ding a a kipahna a letkhiak ding dan tuni'n a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Nute Ni hi 1908 in a Anna Jarvis in a a nu phawk gigena dingin a Nute Ni zat dingin a thupukna hichi ding a, aman a a hon nei a, hiai bang Nute Ni khovel pumpi in kizang leh chi'n a US President kiang ah a va ngen a, 1914 in a US President Woodrow Wilson in a Nute Ni May kha Pathian ni nih ni in a zat dingin a a hon puang khia hi. Huai ni a kipan in a tuni tan Nute Ni a kizang ahi. Huan a EBC sung a Dorcas Day bang leh Nute Ni toh kum bangzah hiam a kipan in a i zang khawm ta uh ahi. Nute manphat dan i thei a. Tuni'n a thak in a nute zahna i pia a. Nute'n a tate a ding a a sente uh, sum leh pai sente uh, tha leh zung a sente uh, huan a a ngaihtuahnate uh, huan a nute a ding a a kho-ul, a sisan, huan a a khitui luannate uh, tuni'n a tate'n i din zou ngei kei ding a, dit ding chi lehang leng i dam sung a din zou ding kuamah i om kei ahi. Tuni'n a nute zahna i pia a, nute kiang ah a thakthak in a kipahthu i gen ahi. Laisiangthou ka hon sim ding a, Isai bung 49, tang 15 leh 16 ka hon sim di, Toupa thu in a ngai di. Numei in a ta a gil a gah ngei hehpih louhna dingin a nau nawi ne lai a mangngilh thei dia hia? Thei e, huaite'n zaw a mangngilh uh ahi thei, himahleh ken zaw ka hon mangngilh kei ding. En in, ka khutpek ah ka hon gelh hi. Na kulhbangte ka ma ah a om gige ahi. Huan a Paunakte i sim ding a, Paunakte bung 31 tang 10 a kipan in a, numei hoih kua'n a mu dia, aman lah ruby suang tunglam pek ah a om ngal a. A pasal lungtang in amah a muang a, punna taksakna a nei kei ding hi. Pilna in a kam a ka a, huan siamna dan a lei ah a om hi. A inkote lampi hoihtakin a en a, huan thadahna tanghou a ne kei hi. A tate a thou a, huan amah nuamsa a chi uhi. A pasal in leng amah a phat a, deihsakna khemna in a dim a, huan kilawmna bangmah lou ahi. Himahleh numei Toupa laudan siam phat in om ding hi. A khut a gahte amah pia un, huan kongpite ah a thuhilhte'n amah phat hen. Toupa'n a thu i simkhiakte i tan ah vual hon zawl leh i chi ahi. Tuni'n a nute hi a thupi dan i thei a. Nu khengkhe zou ding khovel ah a om kei a. Huan a nu kichi hi i kam a kipan a, i lungkham ni, ahihkeileh i kipah ni, ahihkeileh i lauthawng ni, i thawmhau ni a i lohkhiak masak pen hi nu ahi a. Huaiziakin tuni in a nute ka hon zahtak a, i saptuam sungah Pathian in a nu tampi a hon pia a, nu galdou, thumna a galdou i nei a. Huan a tate a ding a khitui, huan a tate a ding a galdou a, nute ziak a tuni a tate leh i saptuam leh i khotang dam ahi ka chi a. Hichibang nu Pathian in a, Pathian phawk, Pathian lau, thumna a galdou nu, mi hangsan nu tampi Toupa'n a hon piak ziakin Toupa min i phat ahi. Ahi tuni in a nu sapsap leh kibang lou tampi om a, khenkhatte nu mel mu man lou a, pian a kipan a nu chih ding leh theilou, kua hia ka nu, bangchibang mel pua hia chih theilou bang leh i om ding in a ka ngaihtuah ahi. Ahi a tuni in a i nu hon it bangbang a hon it, huai tunglam pek a hon it zaw Pathian a om ahi. Hiai ah i Laisiangthou in a gen a, Isai bung 49 ah, nu in a a ta nawi ne lai bangchi'n a mangngilh dia. Nute toh tate kizopna hi a thuk mahmah mai a. Hiai ah a ta nawi a piak chiangin a ta in leh nu mel a en kilkel a. A tate toh a kizopna, nu kizopna a thuk mahmah mai a. Lou kuan hiam, gamlapi hiam a om chiangin leh, a ta in a nawi a duh chiangin a, a nu'n a thei mai ahi. Huchituk a nute toh kizom ahi a. Huai mah bangin a Pathian in a, nu in a ta a it bangbang a Pathian in a tuni in a, nu neiloute, nu mel mu kha nou a, ana piangte bang leh Toupa'n nou hon it ahi. A khut pek ah hon gelh ahi. Deng chiang a, thupina gam i tun chiang a, nu mu ding in a, huai lametna toh tuni in nu neiloute Toupa min in a, tuni in thawmhau tak leh, ahihkeileh tua bang a nu mel mu ut a omte kiang ah ka thumna ahi a, na nu mel mu ngei ding in a, na lungtang deihlamte Toupa'n hon piaksak leh ka chi ahi. Ahi, tuni in ka gen ut bel, khenkhatte nu ginalou tamtak nei bang leh i om ahi. A mohpuakna uh theilou a, innsung a a mohpuakna uh theilou a, a pasal tung a mohpuakna uh theilou a, huan a tate leh kem ut lou a, pasal dang nei a, ahihkeileh vialtai vialtai a, tate ziak, tate sang a sum leh paite deih zaw a, a lang a lang a tai nu tamtak leh om in a ka thei ahi. Ahi, tuni in a tate tamtakte bang in leh tua bang nu neite, ka nu ka mangngilh kei ding, ka nu'n hon bawl dan, ahihkeileh ka nu ka ngaidam kei ding chi bang leh bangzah hiam i om kha maithei ahi. Tuni in a na nu ngaidam in chi ut ka hi, Toupa min in a. Na nu'n bangchituk in a na tung ah ana khial in a, na lungtang hon suna kha himahleh, tuni in a nute ni ahih toh kiton in, na nu ading in thupha ngetsak inla, na nu ngaidam lechin Toupa'n nang a hon vualzawl ding a, na nu leh Toupa'n a vualzawl ding ahi. Ahi, tuni in a Toupa ngaihdamna tangte, tuni in mi i nute ngaidam thei ding in a Toupa'n na tung ah na hon sem leh chih hi ka thumna ahi. Tuni in a nute toh kisai nu manphat dan tamlou ka gen ut a. Mi tamtakte tuni a ana ngaikhetute bang leh, nute khasiasak hia, nute lungtang suna, nute lungtang sun pailet a, i musak ngamlou, thawmhau, lauthawng tak a koih nu tampi, tate tua bang ta tampi om in a ka thei ahi. Ka ta bangchik chia hong pai dia, hong pai chiang a, chi ahi. Lauthawng tak a om nu bangzah hiam a om uh ahi i gam ah. Huan a, nu vong ngam hiam, nu tunga khut kha ngam bang leh i om uh ahi. Innsung a kipan a, moute ziak khawng a nu hawlkhe ngam bang leh ki om lai ahi. Huaiziakin kingaihtuah thak ni, i nute Pathian hon piak ahi a, nang nu bangbang khovel a omlou ding ahi. Puansilh khek bang a khek theih nu ahi kei a, nang deih tel ziak a, nang deih bangbang Pathian hon piak ahi kei a, Pathian in nang a ding a hoih hon sak penpen hon piak ahi zaw ahi. Huaiziakin nang toh kituak ding Pathian hon piak, a hoih penpen Pathian hon piak na nu ahihmanin, midang tengteng sang leh nang nu pen mel hoih pen ahi. Mel hoih na sak ding, thupi na sak ding, na it ding, na pahtawi ding ahi. Nang na simmoh a na pahtawi kei leh, na chiamnuih bawl leh, midangte'n bangchi na it thei ding ua, a simmoh ding uh ahi. Huaiziakin tuni in a tate kingaihtuah ding a, i nute lungtang i sukkhakna, i natsak khakna, i liamsak khakna a om leh, Toupa kiang ngaihdam ngen in a, tuni'n i nu hon na paisan sate bang leh, a dam lai a ngaihdam ngen khalou a, na nu tunga na kisik ngoihngoih, ngaihdam hon dampih lai hen la, hiai bang ngen thei lai leng, hiai bang ka nu kiang a gen thei lai leng chi bangzah hiam om ding in a ka hon ngaihtuah ahi. Na nu a dam nawn kei himahleh Toupa kiang a ngaihdam ngen inla, Toupa'n na nu tung a kipan a thupha hong pai dingte, vualzawlna hong pai dingte Toupa'n hon luang khesak ding ahi. Huaiziakin nute kam a kipan a tate tung a thusia hiam ahihkeileh a hehna kammal uh a pawt leh Toupa'n tua pen delh zui thei manin a lauhuai ka sa mahmah mai ahi. Huaiziakin nute sukha se lou ding, nute suliam lou ding in a Toupa min in a ka hon ngen ahi. Sapte'n a nu kichi mother a chi ua, M millions things she give chi'n a ana gen ua. Huai tuh M in a a gen ahihleh nute'n a tampi tak a pia uh ahi, a chi. Tate a ding a a sisan luang khia. Nang na hong pianna ding a nu sisan hong luang khia ngaihtuah mah di. Nau nei ding, mun khat a ka om khakna ah, singtang khua khat a ka om khakna ah, nau neihna mun ah pastor ka hih ziakin a hon pi lut ua. Thumna nei leh a gei a om ding in a hon deih ua. Huai ah nute nau neih a haksat khiak ding dan leh nute a thupi dan uh ka mu ahi. A sisan hong luang khia, bucket a kikhol a, bucket bang a kim khat mahmah bang phatou in ka mu, a om a, huai in a ka lungtang hon sukha mahmah mai a. Na ka sa, nute'n hichi tuk a tate a ding a a sisan ana luang khia, tate a ding a ana piakte uh ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa hi. Bang ding a nang tuni a na nu simmoh lai na hia? Na nu helsan san lai na hia? Na nu'n a sisan a luang khia, nang a ding a a luang khia ngaihtuah thak inla, nu aw, ka kipak chi'n a kipahthugenna hun in a zang ding in a Toupa min in a ka ngen ahi. Huan a nu'n a tha a sen nang a ding a, zum leh zah khual lou a, school na hong kai thei a, mite na phak louh ding lau mahmah a, bat zong a a tai. Ahihkeileh nang a ding na nek ding, na silh leh tente, mite na phak louh ding lau a, puan hoih penpen zong a, aman a nek ding tangte nang a hon piakte khong ngaihtuah thak mah di. Tuni in a meh huan meh huante khong phunsan a, lim kei chia kitom a nuak a na omte khong nuak ngam huai ding mah hia? Maw, nu hehsan, nu hehsan ngam ding mah hi diam chih hi tuni in a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Na nu'n tuni a na hinkhua a nang a ding a a sente nang mangngilh a, zi na nei a, zi na neih chiang in a na nu pen simmoh tak a na bawl leh na nu khasia thei ahi, a khasia leh Pathian lungtang sukha ding ahi. Huaiziakin a kingaihtuah mahmah ding in Toupa min ka hon ngen ahi. Huan a nute, nute'n a a sisan uh, a khua-ul uh, huan a a mittui uh, nang a ding a a sen, sum leh pai a tuat ding hileh, khovel a sum om tengteng in leng lei zou kei ding ahi. Na dam sung in leng na din zou kei ding ahi. Na nu'n leng hon sik lou ahi. Huaiziakin na nu kiang, nu aw, ka kipak chi'n la, tu mahmah in na nu'n a hon dampih lai leh, na phone la khia inla, na nu number mek khia inla, phone inla, na nu a ding in a vualzawlna ngetsak in, na nu thumsak in, chih hi tuni'n ka hon ngen ut ahi. Huan a O, M O, O a nihna O ahihleh others a chi a, live for others. na nu hi tuni'n a midangte a ding a piakkhiakna a nei a, amah ding chauh a la kei ahi. Maw, mou lopna hiam ahihkeileh koi hiam a va hoh chiangin, mi'n a va hoh chiangin, a sanggamte bang un ana nek ngaih ua, ahihkeileh kua hiamte khong ana nek ngaih chiang leh, ka ta a dingin a chi'n a nek ut kei a. A duh ngoihngoih nangawn na nu'n a sang duhlou din na gingta hia? Na nu'n a huai chikhumte duhlou din na gingta hia? Duh ahi, a chilphu lai, hileh ka ta a ding chi'n a hon tawi a, a hon pia ahi. Huaite khong ngaihtuah mah di. Maw, nang a ding a na nu, amah sang mah a nang hon ngaihtuah zaw ahi na nu'n a. Hichibang nu hi khovel a zong lechin mulou din ahi. Huaiziakin tuni'n a na nu nang a ding a a sepkhiakte, a hon piakkhiakte ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Huan a MOT, tears, khitui a gen a. Na nu mittui ngaihtuah mah di leh. Bangzah vei na nu na sukap ta a. Na omdan hoihlou in a, na thil chin hoihlou in a, na nu bangzah vei na kapsak ta a, na vokap ta a. Ngaihtuah mah di. Na nu mittui mantam lua hi, chih hi ka gen ut ahi. Kei leh ka nu ka na sukap kha ngei a, tamveipi. Himahleh tuni in a aw, ka nu mittuite'n kei hon buan a. Ka taimangna kipanin ka nu mittui ziakin ka hong pai kik thei a, Toupa'n a hon hondam ahi. Huan a Pathian kianga mittui naptui toh Toupa ana sam nu ka neih manin a hampha ka kisa. Tuni tan ka nu'n hon dampih lai a, ka nu ka zahtak a, Toupa min in a ka vualzawl ahi. Tuni a nute tate a ding a khitui luang a, tate a ding a thum ngoihngoih a, huan a innsung a ding a nu, hichibang nu, thumtu nu i na neih hi hampha mahmah hi. Tate a ding a thum thei nailou, innsung a ding a thum thei nailou nu i na om khak leh kingaihtuah ni. Nu thumtu dingin a, galdoutu dingin a Pathian in a a hon deih ahi, chih hi ka gen ut ahi. Na nu'n a khitui a sente ngaihtuah mah di leh, khitui kichi hi mantam mahmah mai ahi. Huaiziakin na nu lungtang suna a, bawi aw, hong khang mengmeng inla, lametna liantak toh na neu a kipan a hon don lian tou a. Hileh na hong lian a, na nu na gamlat deuhdeuh, na nu thu na mang kei a. Na aw khauhte, na aw vin taktak in a, khauh taktak in a. Bangmah na thei kei, nang nu maw, nu hai na hi, na chihte na nu'n na sa lou dia dia. Na nu'n na sa a, lungtang suk ai. Huaiziakin na nu mittui a pawt leh Toupa lungtang sukha hi. Ngaihdam ngen inla, nu aw, aw khauh taktak a ka hon na gen khakte, na thu ka man louhnate hon ngaidam inla, tuni a kipanin nu, na mittui, kei ziakin na mittui luang nawn kei di. Himahleh kipahna mittui zaw a luang ta di ahi. Maw, kipahna mittui ka hon luangsak ta di, chi'n a hanciam dingin a, Toupa min in a ka hon ngen ahi. Huan a H, heart, chih ahi, huai kha lungtang genna hi nawn a. Na nu'n nang a ding a a lungtang, a lungtang ziak a na pang teitei ahi a. Na nu a hat pen ahi. A lungtang toh pang kei leh hiai tan ding lou di ahi na nu. Huaiziakin a lungtang toh pang ahi. Tangthu khat ka sim khakna om a. Red Indians te ahi a, buai lai in a, amau gam buai lai in a, a hong tai khia ua. A nau nawi ne lai toh nu hi a hong tai a gal. Galte a kipan in a suahtak sawm in a hong tai a. Huchiin a nek ding lah omlou, a nau lah kap zel, genthei mahmah in om a, a nu'n a nawi a pia a. A nawi zu lah bei di hita chih takin a nu, a nu'n a hih theih sunsun chu a sate at khen a ne a, a nawi zu om theihna dingin a, hatna dingin a, a nau nawi piak sawm a tawp in a, a nu a bah gawp a. A si khong tampi a kai a chih tangthu ka na sim kha a. A nau a hehpih ziakin a, ama taksa ki-at khiak ding leh poi a sa kei a. Tua bang lungtang nei, nu lungtang bangbang a nei ki omlou e lungtang. Pathian a piak hatna tate a ding a, lauh neilou a pang a, tate a ding a, nute hangsanna, kipiakna, lungtang tawng a kipan a, a a kipiaknate uh hi ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa hi. Huan a, E ahi a, E ahih nawn leh MOTHE, eyes. Nute'n a tate a hon en kilkel ua huai a. Nau, tate nawi a piak ua kipan a en kilkel. Nang na kitheih sang a, na nu'n a hon thei nang mahmah a, na nu'n na maban ding leh a thei a. Bawi aw, na maban huai ahi, huai va hoh ken la, huaite toh kipawl ken la, huai va hih ken chia na nu'n a hon gente hi ngaihtuah thak mah di, dik ahi. Na nu'n mu ahi, nang na muh louh na nu'n mu ahi, chih ka gen ut ahi. Huan a tawpna pen a right, maw. A dik, na nu thil gente hi dik ahi. Na hong upat chiangin na thei ding, aw, ka nu'n a huai a gente dik ei ve leh. Ka nu ka na thusim kei kha a. Mawl ka na chi kha a. Bangmah theilou ka na chi kha a. Ka nu'n ana gente dik lua ei ve, chih hi na hon man ding ahi. Huaiziakin tuni'n a hiai nu kichi, mother kichi hi ngaihtuah thak in a bang ahia, M in a gen, million things she give, O in a gen bang ahia, others, amah sang a midangte awlmoh zaw, tate awlmoh zaw, T, tears, tate a ding a khitui a sente, H, heart, a lungtang, tate a ding a piakna, E, eyes, tate a ding a, a maban ding uh mukhol a, huan a, R, nute thugente hi thil diklou nute'n hon hilh lou ahi. Tate kiang a, nute'n thil hoihlou, lam diklou hilh dingin a ka gingta kei. Nu hoihlou pen in leh a tate tuh lam dik tawn dingin a, a deihsak dingin a ka ngaihtuah ahi. Huaiziak a thil hoih, thil dik nu'n a gen gige hi, chih hi tuni'n a phawk thak leng deihhuai ka sa a, na nu hi manpha lua, ngaihtuah thak mah di. Na nu bangbang khovel a omlou ahi. Huaiziakin tu nute ni in a, a hun kikhel ma in na nu'n a hon dampih lai in a, nu aw, ka kipak chi'n a, na nu kiang kipahthu gen dingin Toupa min ka hon ngen ahi. Huan a tuni a nu a hon dampih nawnlou bangzah hiam leh i om ta hi. Himahleh tuni'n a na nu'n a dam lai a a gente ngaihtuah kik mah di leh. Huai a na nu gente hi dik hilou hia maw? Hon thuhilhnate khong ngaihtuah thak inla, a thu mang dingin a Toupa min ka hon ngen ahi. Nute'n lam dik hon hilh ahi. Huan a tuni a hichibang a nu mohpuakna, ahihkeileh lam dik lamtang a tate makaih ding a Pathian mohpuakna liantak a piak pen, nu tamtakte'n a sem khalou, i tate sinsak khalou i hih leh tuni'n a panla thak leng deihhuai ka sa ahi. Ei lak ah, ei singtang mi lak ah nu kichi, numeite kichi i koihdan khat om a. Numei leh naupang ana dai maimai uh. Nute koihdan singtang khua khong a kipan, zing phalvak khomial a kipan a, ana thou masa, singpi bawl ta, pasalte a di, tate a di nek di bawl, kuan hia, ana sem tam pente ahi a. Himahleh nute'n a pahtawina leh phatna hi ngah tawm uh ahi. Ngah tawm. Bang hiam, tate hoihlouh chiang a la, pasalte'n a, a nu sun ahi, a chi ua. Huaiziak a nute a hoihlou lam ngen i sunsak a, himahleh nute kipiakna leh nute panlakna, nute'n a kho-ul a sen uh tate a ding a, a sisan a sen uh tate a ding a, huan a a khitui a sen uh ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Nute i pahtawi gige ding ahi. Nute ni chauh a pahtawina i piak ding hilou. Hun teng a nute thu i man chiang a nute pahtawina ahi. Huaiziakin tuni in a hun teng nit teng a nute thu mang a nute pahtawi thei dingin a Toupa'n hon vualzawl leh i chi ahi. Pathian in a thu i genkhiak theih sunte i tan a vual hon zawl leh i chi ahi. Toupa'n thupina tang hen. Thumna i nei di. Aw Toupa Pathian, thil bangkim hihthei, thupi leh lamdang, vanglian, thilhihthei Pathian, nang Pa a ka hon neih khak man un hampha kisa in na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Tuni'n Toupa, nu om ziak a koute ana om ka hih man un, tuni nute ni toh kiton in nute kiang a kipahthu gen in nute ziak a Toupa, hiai tantung ka hih man un, thupina pahtawinate Toupa, nu hon petu Pa Pathian, nang ka hon pia uh ahi. Pa Pathian, tuni in nu dampih lai leh ka om ua, dampih nawnlou bang leh a om ahi. Tuni in Toupa, khenkhatte nu mel mulou bang leh ana om uh ahi. Hiai hun ah Toupa, khamuan ngaite nangman khamuan inla, Toupa nangman aw, khasia a Toupa, kingaisia dek a omte bang leh Toupa nangman hon phawk kha dingin ka hong thum ahi. Toupa Pathian, tuni in nu na hon piakte ka ngaihtuah chiang manpha ahi chih ka phawk thakthak uhi. Ka nu bangbang uh nu khovel ah om ngei nawnlou ding ahi, Toupa. Huan a tuni in Toupa, nute tungtawn a Toupa na vualzawlnate tamtakte'n ka dong ua. Khenkhatte'n bang ziak a dong lou ka hiam ka chih, nute lungtang sun a ka hihman un tuni in Toupa, huchibang a nute lungtang sun a khate, Toupa, tuni in aw, amaute na ngaihdamna ka hon ngetsak ahi. Tuni in nu khenkhatte Toupa, tate ziak a lungngai, tate ziak a lungkham ngoihngoih, tate ziak a Toupa, ahihkeileh pasalte ziak a Toupa, genthei kisa a omte nangman hon ve inla Toupa, lungkham leh mangbangte kiang ah na khamuanna hon tun ding ka hong thum ahi. Nute ading ka thumsak Toupa, nangman hon hihhat inla, hon vualzawl inla, tate ziak a lungngaihna kapnate Toupa, a khitui luannate uh kipahna mittui hon suaksak ding ka hong thum ahi. Tuni in a pasalte, ahihkeileh Toupa, innsung a ding a Toupa, aw, tuni a manpha leh innsung a ding a vualzawlna nu hi a Toupa, tuni in hiai leitung a na koihna san, tate a ding leh pasal leh innsung a ding a Toupa, nangman Toupa amaute tungtawn a na sep ut bangbangte Toupa, sep a om theihna dingin tuni in a thakthak in nute na khut ah Toupa ka hon lan khia hi. Toupa, na Laisiangthou ah nu manpha tamtak ka mu ahi. Mosi nu in a Toupa, Mosi a kem a Toupa, a hun huai hun lai ka et chiang un Toupa, innsung a hoihtak a Toupa, kepna hun ding leh hilou himahleh, Mosi lungtang a Toupa, thu hoihte sinsak a, a mi a sate leh Pathian nang hon it ding dan sinsak a, huchia Toupa a mi a sate ding a hotdamna a, suahtakna a ding a Toupa, makai tua hong pan thei a nu ziak ahi chih ka thei uh ahi. Tuni in huan a Toupa, nute mohpuakna lian mahmah mai a. Te tuni a Toupa, innsung a pasalte hiam ahihkeileh tate hiam, zukham a buaite, khamtheih sal a tangte, ahihkeileh Toupa, saltanna tuamtuam a tangte hotkhiakna dingin nu'n a thilhihtheihna a nei ahi. Toupa, nangman nute na ompih a, nute thumna leh nute kahnate Toupa, in a na sem thei hi chih ka phawk a tuni'n, nu huchibang, tate ziak a lungngai, innsung a lungngaite, Toupa nangman hon phawk hal inla, hihhat inla, Toupa tuni'n, innsung a Setan hakkol a tangte, Toupa sutkhe dingin, nute vanzat a hon zang dingin ka hong thum ahi. Toupa, tuni'n aw, innkuan khenkhat Toupa, a chimsia ahi. Innkuan khenkhat Toupa, a puksia ahi. Melma nuihsan, Toupa, innkuan tamtak omte, tuni'n nute, Toupa nangman hon phawk hal inla, a innkuan ua ding a thum a, a innkuan ua ding a Toupa panla a, innkuan kulhbangte lamtou dingin nute vanzat a hon zatsak dingin ka hong thumsak ahi. Toupa Pathian, Timothy in, ka pi ginna, ka nu ginna a chih mah bang a, tuni'n ka tate'n a, ka nu ginna ziak, ka pi ginna ziak a hiai tan tung ka hi chi a, ka nu thumna ziak a, huan a, ka pi thumna ziak a hiai tan tung ka hi chi a, tate'n a hon gen nu a hih theihna dingin ka hong thumsak ahi. Toupa, tuni'n nu khenkhat ana vak mang uh ahi, Toupa. A innsung uh sang a kholak ut zaw, ahihkeileh Toupa, a buaipih ding uh a tate sang a thil dang buaipih zaw, Toupa, tuni'n tua bang nu vak mangte nangman hon pi kik inla, a innsung a mohpuakna lian mahmah mai Toupa. A innsung a ding a Toupa, hondamtu ding, innsung a ding a Toupa, thumtu leh innsung a ding a Toupa, nangman na zat utna lian lua mahmah manin, tua bang dingin nute vak mangte nangman hon pi khawm dingin ka hong thumsak ahi. Toupa Pathian, tuni'n aw, Khenkhatte nute ziak a, aw, kingaisia, nute hoihlouhna ziak a, ahihkeileh nu toh tate kikal a siatna ana omte leh Toupa, kingaidam tuah a, Pa tuni nute ni ahih toh kiton a, nangmah min lou a Toupa, ngaihdamnate, kilemnate om theihna dingin Toupa ka hong thumsak ahi. Tuni in Toupa, aw, nute ni tungtawn in a, innsung a Toupa kingaihdamnate om henla, innsung a Toupa a thak in a Toupa ki-itnate om henla, innsung a Toupa nangmah nasepna lamdang tak mai leh hahkhanlouhna thupitak hong om hen chi'n Toupa na sikha in ngen in ka hong thum ahi. Toupa tuni in nute lungtang deihlam na thei. Tate neu a kipan a ana enkol tou a, tate a ding a Toupa, a tha leh zung a sente uh, a sisan a khua-ul leh Toupa, a ngaihtuahna a sente uh Toupa, tuni in tate'n chikmah in ka din zou ngei kei ding uh ahi. Huai theilou a tate'n tuni in Toupa, nute simmoh a, nute nuihza bawl a, aw bangmah thei kei, chi a nute khong mi lak a Toupa, aw sal loiloi a Toupa, aw khauh taktak a ana gen tate'n, ka theihlouh ziak uh hi Toupa, hon ngaidam in, na ngaihdamna ngen in ka hong thum uh ahi. Ka nute uh Toupa, a khasia uh ahi tuabang Toupa, nute khasiatna zaw Toupa, nang lungtang sukha ahihmanin Toupa, ngaidam in chi'n tuabang a, aw nute ana simmoh a, nute ana thusim lou a, inn bang ana hawlkhe kham leh Toupa, hehpihtakin ngaidam inla, na thangpaihna hong tung kei henla Toupa, nute it thei ding, nute tunga ngaihdamnate gen thei dingin a Toupa, na sem dingin ka hong thum ahi. Toupa, tate toh nu kikal a kisiatna omte Toupa nangman hon gawmkhawm nawn ding ka hong thum ahi. Tuni'n Toupa, nu hichibang nu na hon pia a, aw Toupa nu hon thumsaktu ding na hon pia a, nu hon ittu ding, aw Toupa, amah sang a leh a tate it zaw, huchibang nu na hon piak ziakin na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Toupa, tuni'n ka nute uh Toupa hon dampih laite, lungsim nuam tak leh khamuang takin a, a hinkhuate uh zat theihna dingin thupha hon piaksak inla. Aw Toupa, tuni'n Toupa, tate ziak a lungngai nawnlou ding, tate ziak a Toupa khitui luang a genthei kisa nawnlou dingin Toupa nangman a hinna uah na hon sem dingin ka hong thumsak ahi. Toupa, tuni'n ka nute uh Toupa hon dampih laite, nangman Toupa dam theilou, taksa hatlouhna, ahihkeileh Toupa kep ngai, don ngaite leh Toupa, it tak a tate kemtu ding om laite'n hoihtak a kem a don thei dingin Toupa ka hong thumsak ahi. Toupa, aw tuni a tate ziak a khenkhat mel hoih mahmah laite bang leh, ta neih ziak a sisan tamtak luang a, melte bang leh Toupa, a hoih laite bang nawnlou a mel bang damtheihnate bang Toupa sia a om nu tamtakte tuni'n tate'n it ngoihngoih thei dingin Toupa ka hong sak ahi Toupa. Tuni'n manpha, nu manpha tampi non piak ziakin ka kipak uh ahi. Manpha sem ding, a manpha loute leh manpha dingin Toupa hon phawng khalh inla, hon pi kik inla Toupa, tun na khe bul a, aw nang toh hun zang khawm a, aw Mary bang a Toupa, nu manpha Mary bang a Toupa na khe bul a hun zangte ahih theihna ding un Toupa ka hong thum ahi. Toupa Pathian, ka kipak uh ahi. Pasalte, tuni'n Dorka Day toh kitonin Toupa, pasalte a ding a vualzawlna hi a, innsung a ding a vualzawlna, nute tungtawn a na saptuamte Toupa hon phawng khalh inla, ka innsungte hon hihdam inla, ka khotangte hon hihdam dingin Toupa ka hong thum ahi. Toupa, na vualzawlna in Toupa amaute hon vualzawl inla, Toupa hon kepbitsak inla, aw Toupa, nguan a na mel vak in a hinnate hon salvak dingin a ka hong thum ahi. Na hoihna leh na chinna in taisan ken la, a hinkhua uah ni bangin hong tangtawn tung henla, na Kha Siangthou hon pina deihhuai tak mai ngenin, a hon it tantan Jesu min in kong thum hi. Amen.